lam nung si Ay bimarang haubalam Sana na mayong kabalam Lupa na mafenoy balam Mapuna chan bibalam damni Lining thau na kubibalam damni Nung pokta na bhubon ching Nung chukta na takhen ching Awang thang ba mai gaida Borail ko ba ching sang na Ek na khoi nang an thoiri Khabu thang ba mai gida Lushai ching sang na Hai na hum na Imagi saktambu ning thi halli Thambal gileon gum ning thi halli Rukni amjur sonai turel jatinga kata khal dholeswari Bura ture la chao basida tillaraga chintaminari Thongna ngima chanbi mingchat thoina leiri bigi sana khuya khabu thau galli sana khuya khabu senjari Thelmi bongo chaurajit manau ning thembi marajit Chahi taret khumta khinge thona le bagambhir singh Singleng nongdreng khombana manao pangan banara singhaga Manipur uddhar to khibado Thongnang langdam asidagini Thongnang langdam asidagini Mithoi lai pokoi khido Lining halao rem thundreina Khunam ta hoi lamdam sida lamyan bahi jamgi irabot Nong thombangi vidyapati Sagapamgi gaurahari Sinthani ngai ma parizing Sat khibalam dam nilai re bak Khibalam dam nilai re bak Puarigi khubam singoina Gali dolam len kaya masu Bhuban lai fama thoiba Khairak pairel narando Siva chindi sonaigi Lemare lindu prabhagi Khudung indu na kakhibani Lengon gabi patna sum Ganthuri do chinglem na khoirel da Ganthuri ne chinglem na khoirel da Lamdam sida hingminne Tongan ba furup sing Dharma jati lon manna daba Thina de pumna maknum sinay Lai re pakki pankhat ni do thongna Lai rem bagi masai gun Thongna Lai rem bagi masai gun Mapok Khuding makta imanangi na chawi na pokjage Natambak ta chao jage Natik na gon sei tha jage Achan nirai nai dabi nangdi Malim da thoi dokna atang bani Thoi dokna atang bani Palem haina kau jaraga Thamoi daing thaba phangjehido Imagi thogan maton lumna to jage Thojan biu na cha simbu Thojan biu na cha simbu Thojan biu na cha simbu